Dara kan bado ni Bikbik. In para natin in ano, Lola? Ini? Palit hin biscuit bata. Ah, grabe naman si Lola, napakaalalahanin pa ba? Imo na lagad la ini, ano paghinatag? May-ada man kwarta. May-ada kwarta dida. Ay na paghinatag, imo ini. Ay na paghinatag. Agi. May kwarta dida. Ikaw ngani tatagan ko kwarta. Ha? Ikaw ang bibigyan ko pera. Ini, sana malinganin akon ini. Ha? Pera na natin kwarta dida. Ah, ano ito? Tikang ito tanggid? Dos na la. Tikang ito tanggid? 2,000 na la. Sabi, nasiring man, sinto si, sinto. Ay, nani pa man kay, kuan, ginasto ko man. Magkano nagastos mo rito? Ibig sabihin, ini nga pati pa ngani dida niya, balikan mo balay. Diin. Ah, dito liwat? Dito napunta lahat ng pera na yun. Ah. Sa mga grigi, mahal man ito. Mga grigi. An baligya nimo ha tanggid, pira adto? 130? Ah, 120? 100,000 la ito. Ah, nasiring man, 100. Iginlukat ko man kan Ninin. Ah, iba na yung bumili. 30 mil. Iba na yung bumili. Ah. Iginlukat ko man 30 mil. Kan Ninin. Kay man Lola. Ay na paghinatag kay imo na la ito. Imo ito. Kwarta. Ibig sabihin la, gumastos ka na rin. Pa-check up ngani ako kay 100, 100,000 na tong bahay na to. Umabot to ng 100. Ako, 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 ako. Di natin doon. Hin-o nagdesisyon doon ng binta ng tanggid? Ikaw lang? Kay ako gala, kay waray ko man ginagasto. Nasiring hi ate ko ro. Nagsiring ha imo, ibinta mo na lang yan. Waray, ikaw la. Kay nagtawag ang ngadto kun aanhon ito. Kanino? Kan Jingjing. Kay kun waray mo kuno, baligya gad kuno ito. Kay waray mo kuno ha imo nahatag. Nasiring hi ate? Agi, ano? Basi kuno nimo gastuhon. Ah, nasiring hi ate, igbaligya na la ito para may pambili ka man lang ano dyan. Ah. Ay, mga tay, tabi mo na la. Ako, bibigyan kita mamaya la. Buta na adto mga dugnit ni dito. Di, wag mo na anuhin. Ako na, ito, gusto ko lang, ay, ito ba yung malita ni Papa? Malita ba to ni Papa? Dili. Kanino baul? Ako. Imo ini baul? Agi, may baul pa hi Lola, oho. Baul, hano? Ano pa kan mga dugnit ko, di ba? Ah. Adi, kan, kuan man ini. Ah. Kan Bintong, mga bago. Ah, ini? Kan Lolo Bintong ini? Agi daw, hano? May bado pa nga ini Lolo Bintong dida. Ay, dapagan pati ngani. Kay asa ginprinda mo an tanggid, kay waray ka na kwarta. Kay waray ngani. Kay nahain man papadara niyo ha imo? Waray na. Hindi man dagan papadara. 2,000. Saint Peter. Ay. Kada bulan. Ay, sa ngani Lola, ang himo. Ang akong ginhulugan. Ang gawin mo la, manghingi ka rin dun sa apo mo dun sa kay Tia Jima. Pito na ka bulan. Siya ngani, manghingi ka liwat dun ng ano pa. Sige nga, mga apo, tulungan niyo naman ako rito. Ako na lang natitira niyo ditong lola sa Samar. Biskan gud la kami tig-100 kada bulan, kadako gud man hito. Kay kaupay na kun magpapadara kamo, pirmi. Kay kun ka, Itanan niya waray mo kinakaon. Kay ngatanan nimo apo magpapadara kay kung lahat ng apo mo magpapadala. Di ka man magdadara niya mga dugnit mo. Ha? Yan ba yung damit ni Papa? Ang Papa. Oh! Agi gud man ano. Mga damit daw. Pa dinhi. Damit pa raw ni Papa to. Ay, diri man ini. Ay, mat dinhi, ang butang na to. Ah, ay, ay, babayi gad la ito. Hindi ko man dadalhin yan la. Gusto ko lang makita kung talaga may ano pa si ano. La, ganon ang gagawin mo la. O, mga apo ko, dida kan Tia Jima, buligi ak niyo hanggang buhay pa ako. Biskan man la mag-ambag-ambag kayo, lahat kayo ng mga apo ko. Biskan 100 la, kada bulan. Eh, kung may 20 nga kami nga apo, ay sabihin natin 10 apo. Eh, di kada buwan may 1,000 ka. Tigwa 100 kami? Ma. Ah. Upay daw. Agi. Kay may GCash naman. High-tech man, high-tech man yana. Kung ano, iniiklop hin gab-i. Ano ni, waray kwarta. Naawan ako. Karawang mapag-inaro dida. Kan Tia Vicky? Ay, hindi ka pala humingi ng Waray man liwat, sir. Itininos hin bag-o pa man yan, eh. Aray, Ginoo. Itago na la ito la. Ibutang didto. Tatagan ta liwat ikaw. May dakdidian. Gahar taga imo. Uy, ano, aray, ganun. Ila, awan pa ini pagkaon. May kleba ko duha nga karan-on. Be, nasa yung bag ko? Dito sa labas. Duha nga karan-on. Duha nga munay, usa nga munay. Iklip ko. Babalik tayo ulit dito. Ay, andito pa yung motor. Ah. Magsuswerte lang ako. Babalik pa pala eh. Ito. Di ba dito na lang kita, may agyan dito? Diri, sige, babalik kami dito.